Żółta gumowa kaczka. Tak nazywał się cykliczny program przygotowywany przez Klub Filmu Niezależnego, a emitowany na naszej antenie do kwietnia ubiegłego roku. Dla fanów tego programu mamy dobrą wiadomość. Po dłuższej przerwie kaczka powraca. Połączone siły Klubu Filmu Niezależnego oraz Rybnickiego Klubu Filmowego zrealizowały już kilka pierwszych odcinków nowej serii Żółtej gumowej kaczki. Na premierę pilotażowego odcinka nie trzeba będzie długo czekać. Kaczka zagości na naszych ekranach już w przyszłym tygodniu. Jak widać, kaczki są wśród nas. Dzień dobry Państwu, witam Państwa w miejscu, w którym zaczyna się budowa. Będzie to budowa fantastycznego, niesamowitego studia, w którym będą kręcone kolejne odcinki programu Żółta gumowa kaczka po ponad półtorarocznym okresie przerwy. To właśnie tutaj będą powstawać te fantastyczne, cudowne odcinki. Najbliższy odcinek Żółtej gumowej kaczki w przyszły wtorek. Bardzo Państwa zapraszam. A tak będzie rozpoczynał się każdy odcinek nowej serii Żółtej gumowej kaczki. Proszę Państwa. Miesiąc temu dostaliśmy ekscytującą pocztówkę z Honolulu od naszej kaczki, która zaginęła 2 lata temu. I mamy już pewność, że żółta gumowa kaczka powraca. Mamy nowe rozwiązania techniczne, nową szatę graficzną. Oglądaj nas już we wtorek. Co czeka widzów programu? To oczywiście niespodzianka. Uchylimy jednak nieco rąbka tajemnicy. Możemy zdradzić, że w każdym z programów widzowie zobaczą m.in. sensacje rybnickie, czyli parodię programu Bogusława Wołoszańskiego Sensacje XX wieku. Kto zdążył się otrząsnąć z szoku wywołanego powrotem żółtej gumowej kaczki do naszego miasta. Będzie też przygotowywana z myślą o osobach poszukujących swojej drugiej połowy randka z kaczką. Podoba Ci się? No, może być. Może być? No. Masz ochotę na spotkanie? We wtorek? We wtorek? Tak? No we wtorek jest. Tak? Nawet już chyba znam. Znasz ją nawet? Widzicie, słuchajcie, w Rybniku się każdy zna. Trafiło Ci się. Kolega się zgadza, zapoznajcie się. I dzisiejszy odcinek randki z kaczką zakończył się pełnym sukcesem. Z kolei dla miłośników muzyki twórcy programu proponują konkurs muzyczny zatytułowany Muzyczna Kaczka. Do wygrania będą atrakcyjne nagrody. Stałym punktem programu będzie również felieton pana Jacka, czyli rozważania na mniej i bardziej poważne tematy. Witam Państwa ponownie w naszym programie. Dzisiaj dorobiłem się szklaneczki wody. Niech Państwo się nie obawiają, jest to na pewno woda. Autorzy programu zapowiadają, że nie zabraknie również skeczy, wywiadów z ciekawymi ludźmi oraz reportaży. Pierwsze po przerwie spotkanie z żółtą gumową kaczką na naszej antenie już w najbliższy wtorek 3 września o 17:00. Więcej informacji o programie, jak i jego twórcach znaleźć można na internetowej stronie www.rgfw.pl. Natomiast osoby zainteresowane udziałem w randce z kaczką proszone są o kontakt telefoniczny z reżyserem programu pod numerem 691 506 101. Klub Filmu Niezależnego. Filmy śląskie i nie tylko. Zasubskrybuj nasz kanał na YouTube i zaobserwuj na Facebooku.